Tsidja samihi mdru mwenye unitra Facebook. Tsidja tsika udrague wane mwana mma hangu, no drague mwana mma hangu. Ye pvanu mimi nde sibabu wa mwana mma hangu yandzo enda twalikie mdrumshe hahe hari yadje yanilole. Ye pvanu wayi ndo la sibabu naka urejeter ndola ila nanikiwa ili djende yanilole. Ye mwiso nda upvi, ye mi ufanya, ye mi hwenda na laili mwana mma hangu nimwambia ukana samahani ba ulanda mi ndo waka unidrague. Ye mi hwenda na laili mwana mma hangu nimwambia ukana narisamilane bo mwana mma hangu. Riredjei bo mngudju baba la rika udragueana Facebook. Laila unu ndo mwaha wahahe wa mwiso wa université. Laila kadjaka ulawa mbaba ndrano wahahe ne mwana mma hahe wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Haina usiku taabu na mashaka. Haina usiku mbaba ndrano. Haina usiku umavu mwelewano. Haina usiku uvurana, wo ndo umavu mwelewano wahahe ne mwana mma hahe. Laila hasalemewa ne mwana mma hahe. Ye ngwandzo yarohe mpaka yarenge ruhusa hosoni mwe mwana mma hahe. Ye roha pvwatsina iruhusa he mwana mma hahe, taabu na mashaka. Ye nandza yandjiye Facebook, taabu na mashaka. Laila ye madji yasa yamhundre nkomiye ukana, ye unu uhayati hindri ni uyenshi unu. Ye unu uhayati nda upvi unu ni uyenshi unu. Pvo yakana wayi tsi mdru mma hangu, sha wayi nde mwana mma hangu. Haina mba ndrongo ndjo kautsaha nifanye, mfarudhi nirenge ruhusa hosoni mwahe. Tsina udjuwa urohe nende natembeya pvwatsina ukana tsirenge ruhusa hosoni mwahe. Djeka ndjarenga ruhusa yapvo izo taabu na mashaka. Laila ye mwana mma hahe, kadjaka humbaliya hata hata aswilan. Ye mwana mma hahe hakadjuma humwamrisha ndrongo ndjema zindji ndrondrondro kabisa. Na humharaziza ndrongo zindji mbi ndrondrondro kabisa. Zinu tsi nde zaka utaabisha Laila, sha zaka humtaabisha ndapvo ya ukana ze ndrongo ndjema ye mwana mma hahe yakaya djuma humwamrisha zo, kadja paro fanya hata hata ndzima inu aswilan. Ne ze mbi yaka djuma uzililiya ye mwanamshe hahe, iyo hakaya kinyume yahazo, izo ndizo yaka udo zifanya. Swata ndapvo ye mwana mma hahe yasana yamweleza ze hatwari zilio Facebook, yaka djuma mwambia ukana bo mwanamshe ha. Ngodjo ukana Facebook yika ajali mwana washe windji bo mwanamshe hangu. Ngodjo ukana makati yanu haina mdru ika ngwandzo yafedhehi mdru ngutsongo henda Facebook. Ngodjo ukana wanawashe wendji bo mwanamshe hangu watsulwa ze nguo Facebook. Ngodjo ukana bo mwanamshe hangu wanawashe wendji warendwa kaseti Facebook. Wala zila tsi ndrongo ikao bo mwanamshe hangu waparo kantsi wazifikiri. Sha wala wotsondjia Facebook waerewa invitation warenge. Hau warenge invitation ya mdru ikao hawaereya. Wandjiso wana bonjour no wana kukuku. Wadja wandjia harumwa mna good morning. Wadja wandjia harumwa mna how are you. Wadja wandjia harumwa mna I miss you. Wadja wende hata bo mwanamshe hangu wakahandzana wandjia harumwa mbaba ndrano. Wende wapatsana aibu bo mwanamshe hangu. Holingoni mwa Facebook bo mwanamshe hangu kutsulinda ndrongo ye kati shariru pvo bo mwanamshe hangu. Ngono ze twalaka za hafula zitsongo upvehwa Facebook. Ngono wa upulifu she bo mwanamshe hangu utsongo upveha Facebook. Na pvanu zinu piya ngazendao kinyume ne mwanamme ola. Laila ngutsongo uone mwana mma hahe. O wakati wahe we mwindji ngutsongo hupvitsa Facebook ndaye no wandzani wahe. No drague wo wana wandru. Ye mdrumshe hahe haka humba dingo, haka humnika mba wakati mbapvi titi ndrondrondro kabisa. Haka hupvitsa mba wakati mshashi hosoni mwa ye mdrumshe hahe. Zinu zontsi piya Laila nguzidjuo nge pvala ngutsongo uzishuhudiya. Inu nde mana ye mirongozi yahe mwana mma hahe ola yatsuka humdjia hata hata aswilan ho ifubani yahe ngutsongo ona ukana. Zabari hindri ni utsongo unambie nitsawe ndrongo za Facebook napvo wewe kudjadjoshinda uyenshi pvatsina Facebook. Zabari hindri ni utsongo unambie ukana ntsido hadisi ndami na wanaume napvo we ngotsongo hadisi ndawe na wanawashe. Zabari hindri ni utsongo hundzia ukana ntsiroha ndami na wanaume renda ratembeya. Apvo wewe ngotsongo uroha ndawe na wandru wa mararu wa wandru wenda mwetembeya. Laila kazidjaka umweleya hata hata aswilan. Haka uona ukana kapvatsi adui yatrendeya ye mwana mma hahe. Haka uona ukana kairi solo raha ne mwana mma hahe. Haka uona ukana ye mwana mma hahe, yeye nge dingoni ndrondrondro kabisa. Haka uona ukana ye mwana mma hahe hasa mhundro ye nkomiyo. Yo nde namna Laila yaka utaabiha hosoni mwe mwana mma hahe. Zinu zontsi piya ndapvo ya ukana ye mwana mma hahe, yo henda kinyume ni zo yazililiyawo ye mwanamshe hahe. Ze ndjema yamwambia ukana yatsizifanye, kadja paro fanya hata ndzima ndzima inu aswilan. Izo nde zaka udabanya Laila wo uwengwe. Dja Laila hadja handjia Facebook, hadja hadjulana ndaye na mwanamme harumwa Facebook ila. Laila kadjaka udjua mba ndrongo yahe mwanamme ola ye katsi lele dzina la ndrabo ye mwanamme ola yamnikalo. Pvahe mwanamme ola kadjaka udjua mba ndrongo itsoka uyontsi hosoni mwa Laila, ye katsi lele dzina la ndrabo pvahe Laila yamnikaolo. Ye mwanamme ola nge djuma uwamba Laila makalima mema ukana bo, badi we mtuliza roho. roho, badi we udjuwa umakinisha roho, badi we udjiba mahadisi. Bo riyenao ye mandzishi yahaho yatsongo uniwawa kadhalika le dji lahaho. Bo niyenao ye mandzishi yahaho bo Laila yatsongo uniwawa, yatsongo hunsulaje mna kweri ne lala ntsongo usiuha, ne djuha salama salimina. Kadhalika yeka utsonereya mna foto wahaho bo. Bo riyenao ye mandzishi mema utsongo unandzisha nena. Kwena mna ushinda hunsulaje harumwa mandzishi bo. Kadhalika bo Laila rifanya mna appel vidéo. Laila hamba ukana nehi nehi, ndrongo za appel vidéo izo ngazidjo udjidja. Ndrongo za ukana ndo hupara appel izo ngazidjo udjidja. Ndrongo za ukana nihwere mafoto izo ngazidjo udjidja. Iyo nde mana ika ngono ukana ndjaparo hudemande nambe ukana unipare, hau unere foto lahaho, hau unipare appel vidéo. Yapvo ndapvo ya ukana ngamdjo ukana haina ndrongo zitsuhano wakati wahazo. Ze ndrongo izo zontsi pia ngazidjo udjidja bo chéri wangu sha hapvaha inu. Tsina udjuwa uhunika hata mba ndrongo hata aswilan. Ye mwanamme ola ha vibre hosoni mwa Laila ndrondrondro kabisa. Ye mwanamme ola ngedjo mwamba ukana bo, ngamwamini ukana wewe udjisa ndrondrondro kabisa. Ngamwamini ukana wewe mtuliza roho. Ngamwamini ukana wewe mmakinisha roho. Ye ngono djeka huninka le dzina lahaho la kweli tsidja tsihutsaha ndola tsidja tsihulola. Laila hamba ukana nehi nehi izo ngazidjo udjidja sha hapvaha inu ntsina udjuwa uhunika le dzina lahangu. Laila hadja hatsahwa ndola ne mwana mdjomba hahe, mwanamme mdra Mngu ikao ye udjulihani heze twabia ndjema zahahe, mwanamme ikao wontsi pia ngwamshuhudiyao ho wema ne roho ndjema yahahe mdra Mngu. Laila hamba ukana katsutsehe mwanamme ola ha ukana yeye isa nge amoureuse ne mwanamme ola ikao raha katsumdjuwa. Yeye wo muo wahahe usa uswalitiha ne mwanamme ola wadjulana Facebook. Ye lala, yeye nde ze mfi ya Laila yarao. Ye lala nguhoro ye mwanamme ola. Iyo nde namna ye mwanamme ola yashinda yamhiba wo muo wahahe, yambadili wo uwengwe, yatsongo humwamba makalima mema ngamtsongo udjuwa mna mwanamshe yaka udhoba nyumeni yado hwambila ukana, je t'aime, je t'aimerai, we udjisa raha ne masambusa ya Mbadjini. Yapvo ngamtsongo udjuwa kwabwe mna mdru wa mararu wo ngutsongo uvibre wo muo wahahe ndrondrondro kabisa. Ndo nizo Laila harejeté ye mwanamme mdra Mngu ola hamba ukana katsumtsaha, ha ukana ye ngena twamaa yahe mwanamme ikao ola ngena Facebook. Yeye ngena twamaa yahe mwanamme ola wadjulana Facebook. Pvahe mwanamme hahe pvahe tsena hadjulana ndaye na dzade harumwa Facebook ila. Le dzade lila limwamba makalima ya mahaba ndrondrondro kabisa. Le dzade lila kalidja kubali lanike mwanamme wa Laila le dzina la kweli. Ye mwanamme hahe ikao ye uparo ahadi, ye mwanamshe ola hamkantsi harumwa roho yahahe ndrondrondro kabisa. Ye zaka humdabwanya she hitswa ndapvo ya ukana yola mwanamshe ikao wadjulana harumwa Facebook, haharaya homwereya mna foto. Haharaya hokana wafanye appel vidéo. Haharaya hokana waparane. Haharaya hokana yatsoenregistré mnadji yamnike, ili yadjuwe umakinisha yake makini ya amini ukana pvala kweli ye ngu hadisi na mwanamshe. Sha katsu hadisi ndaye na mwanamme umrendo kaseti. Ye mwanamshe ola wadjulana Facebook haharaziza hadi hamwambia ukana nehi nehi. Haina ndrongo izo zitsohano wakati wahazo. Wakati wa appel vidéo wo ngodjo udjidja. Wakati wa ukana ndo enregistré mnadji lahangu welishia we vibré wo muo wahaho welala makini, wo ngodjo udjidja. Wakati wa ukana rido parana, wo ngodjo udjidja. Wakati wa ukana rido ambilane za kweli, haina mdru ambie mwananya za kweli, ni unike le dzina la kweli, unike la kweli lahaho, wo ngodjo udjidja. Haina ndrongo hamba pvi hamba ba, haina ndrongo zitsohano wakati wahazo. Haraka haraka kaina ndro. Zika udéranger mwanamme ola ndrondrondro kabisa. Yo zontsi pia ngarudjuwa ukana haina mdru ikao ngu hadisi ndaye na mdru ikao ngu djibwa naye. Yo tsokana huba ya ukana yamwishe le dji lahahe. Yo tsokana huba ya ukana yamwangalie. Ye mwanamme hahe ola hadabwanyiha wo uwengwe ndrondrondro kabisa. Idja pvahe harenge azma ya ukana ngwende yatwaliki ye mdrumshe wahahe. Ngwandzo yende yamvuriza ze twalaka. Ye mwanamshe wahe ola hamwambia ukana bo mwanamme ha. Riya Mnyezi Mngu bo mwanamme hangu ba nguone mwanamshe we namna yafano fuha sibabu ndawe. Nguone mwanamshe we namna yatsowa nduhuze sibabu ndawe. Nguone mwanamshe we harantsi ze ndrongo zaho uhayati wahe wontsi pia ha sibabu ndawe. Nguone namna mdrumshe we yatsongo uswibiri ne zembi zaho bo mwanamme hangu. Yeka ngwandzo ufanye bêtise udhulumu ye mwana wandru uwo bo mwanamme hangu, ngodjo djitswa ha ukana ye mwanamshe uwo ngudjo enda yahushtaki. Pvahe hamdjibu ukana ishiya, mimi ngamina mdru radjulana harumwa Facebook wo muo wahangu uswalitiha naye. Mimi ngamina mdru ikao ridjulana Facebook ntsulala sibabu ndaye. Mimi ngamina mdru ikao ngani mwandzo raha naye yapvo ntsina udjo ukantsi pvanu. Nido mwamba ndrabo no mtorture yapvo kairi nende nalole wo ikao ngani mwandzo amba ngodjo ukana ndola furaha na raha. Sha haina wakati pvwatso furaha na raha ndolani. Yapvo ngodjo ukana mi ntsina kaushinda nswibiri. Laila hamwambia ukana bo mwanamme ha, ngodjo ukana dua ya mdru yadhulumiwa we tswenda direct. respecte. Ngodjo kana ye mdrumshe ola, wola mdru ulo na imani ndrondrondro kabisa. Wola mdru ikao djeuri ya Mnyezi Mungu, djeuri nga ze ndrongo zahe zontsi pia hazinika ye Jalla Jalal. Wendo fanya bêtise yapvo mdhulumu bo mwana mmahangu, ye mwanamshe ola ngudjo enda yahushtaki. Pvahe yamwambia ukana, nende yanishtaki ukana mimi ngamdjo ye procureur. Nende yanishtaki ukana mimi ngamdjo ye dhwamana wahe mahakama, kana ushinda nifanye hata ndrongo itsoka uyontsi. Pvahe yamwambia ukana mimi ntsukusudia ukana ngudjo kaenda yahushtaki hosoni mwe mahakama ya dunia. Mimi ntsukusudia ukana ngudjo kaenda yahushtaki ho polisi, ngamkusudia ukana bo mwana mmahangu, ngudjo hushtaki hosoni mwa uwe ikao ye miwango yahahe kedja paro balwa. Pvo kana kaenda be ukana hari mwendo yarenge ze kitabu koko zahe ze badiri, ne ze hitima na tsidji hindri ni ndrando bo zandro za ushi za tsuwaridi hata pvahanu. Pvo kana henda renge mazarifu ya ndrabo wadjambe ukana ngwadjo wasome badiri. Pvo kana henda renge mazarifu ya ndrabo wadjambe ukana ngwasomo hitima ukana yeye ngudjo ukana ula ushi. Yeye bo mwana mmahangu ngamrio wakati udjo henda walale usiuhe. Pvahe yende yadjuhe yaswali swala ya masihu yapvo yadjuse mandze yambe ukana ya Rab. Yahombele dua nawe ngodjo kana dua ya mdru yadhulumiwa. Yoyo henda direct na Mnyezi Mungu harenge wade ukana ngudjo idjibu baishwa mdru kafiri. Ngodjo ukana dua ya swala za masihu bo mwana mmahangu. Yoyo henda direct Mnyezi Mungu harenge wadi ukana ngudjo djibu e dua iyo. Pvwatsina hata mbadutu itsoka uyontsi, zo ndizo ndziri ya ukana hewe. Utsidhulumu ye mdrumshe haho bo mwana mmahangu. Utsidhulumu ye mwana wandru bo mwana mmahangu ba ngodjo ukana wola ye uamini Mnyezi Mungu raha na mdru itsoka uyontsi. Wola na imani bahe imani yahahe itsike ajali yaho bo mwana mmahangu. Mimi ngami mhara tsena ngami mhara bo mwana mmahangu wakati mwanamshe wo yadjo udjuha yatawaze yaswali ze swala za masihu. Yadjuse ye mandza yambe ukana حسبي الله في من ظلمني، حسبي الله في من أبكاني، حسبي الله في من خذلني، حسبي الله في من آذاني، حسبي الله ونعم الوكيل. Ngodjo ukana wallahi bo mwana mmahangu yapvo shaho ngasudjo uheya madji. Ngodjo ukana Mnyezi Mungu weye uka pvwadzima ne mdru yadhulumiwa naye harenge wadi ukana ngudjo djibu ye dua yahe mdru yadhulumiwa, dua ya mdru yadhulumiwa. Yoyo henda mbiyo bo mwana mmahangu raha na radu. Yoyo henda mbiyo bo mwana mmahangu na Mnyezi Mungu hamba ukana ngudjo djibu ye ho idjibu ngudjo ibaishwa kafiri, kafiri kaba lidhulumiwa. Mnyezi Mungu ye uka pvwadzima ndeye ne le kafiri la. Mimi he namna ndjo ye mdrumshe haho bo mwana mmahangu, wola tsi mdrumshe ikao hari ngudjo kaenda asome badiri, hau yende ambe ukana ngwende yasome hitima, hau yende yarenge mazarifu yadje yasome badiri za ndrabo hau kana wola ngudjo ukana badiri, ula ushi. Ye ngudjo ukana badiri, ila kitabu koko. Ye ngudjo ukana badiri na hitima zila kazidjalawana Mungu, wala kazidjalawana na mtrume, wala kazidjalawana ne maswahaba, wala kazidjalawana ne maimamu yo mane, wala kudjadjo iparo ishiya mahalani harumwa wo ummati Muhammad swallallahu alayhi wa sallam wontsi pia. Wahe yamba hindru ikao yo upara badiri na hitima, eka tsi mahala hudzima. Zontsi pia ngaridjo ukana zila ndrabo ula ushi. Ngono ukana hapvaha inu wandru wendji hapvaha inu ngwaamini uze badiri ne ze hitima. Warantsi izo mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarambiye rifanye. Warantsi izo Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yarambiye rifanye. Mnyezi Mungu yehamba hindri harumwa Kurani hamba hindri. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Wambiye bo mtrume swallallahu alayhi wa sallam, eka wo watwana hangu wahuzisa mi ukana, ngami karibu nao ndrondrondro kabisa. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ngamdjo djibu ye dua yahe mwenye unimeya eka hanimeya. Sha ze condition ngizo mbili. Zeka ngena ze condition zinu zo mbili, ngamdjo djibu ze dua zahao. فليستجيبوا لي. Ngena wanitwii warantsi izo ikao tsiwazililiya, wafanye izo ikao tsiwaamrisha, na wadjire hule na haina ndrongo ikao tsiwaharamisha, na wakaye djuma ufanya izo ikao mimi nde nawaamrisha, na watsawe ndrongo za ufanya zina, na watsawe ndrongo za udoro handawe na wandru ikao kwadja wahusu, na watsawe ndrongo za udokaliya, na wadjuwe ukana wandru ikao wodokaliya, wao mengoni mwa wandru ikao ngwadjo henda marufu pvo bangweni kiyama, na watsawe ndrongo za udorendo wandru wa mahao nayi, na watsawe ndrongo za ukana wadorendo wahuwazaya nayi, na watsawe ndrongo za ukana ngazidjo ukaya ajali yahao hunu duniani na maudu ntsihu ya kiyama, na watsawe ndrongo za ukana ngazidjo uwarahule nami. Inu nde condition ya ya mwando. وليؤمنوا بي. Warudi tsena waniamini, na waniamini ukana mimi nde mfomi wao. Na waniamini ukana ngamdjo djibu ze dua zahao warantsi ze harara. Sha mimi ndo udjo wakati ukao ngodjo uka mwafaka nao. Na waniamini ukana mimi ndo ulo na ye miyo nitarumuwe namna nandzao. Na waniamini ukana mimi nairumbi hosoni mwao raha no wao wazaya. Na waniamini ukana mimi uona haya yeka ye mtwana hangu hadjuse ye mihono haniombo, nimredjeze maruvu. Na waniamini ukana ngamdjo djibu ze dua zahao warantsi ye miyo ya harara. Inu nde condition ya pvili, yeka mdru ngena ze condition zinu zo mbili, ye Jalla Jalal ngudjo djibu ze dua zahahe pvwatsina mba taabu itsoka uyontsi. Waniamini ukana ngamdjo djibu ze dua zahao warantsi ze harara. Waniamini ukana mi uona haya hosoni mwa mtwana hangu wakati ikao nde yadjusa ye mandza yaniombe ukana nimredjeze maruvu, pvwatsina ukana tsidjibu ye dua yahahe. Sha mimi udjibu wakati nandzao, mi udjibu wakati nona ukana ngodjo ukana mwafaka wahe mdrumshe hangu nge tsidjibu ye dua. لعلهم يرشدون. Ba hwenda ngwadjo hokoha wanale saada duniani na akhira. Na ehe, nge Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukana hari wandru ndo para mazarifu, wedje werenga buhuri na irasi na kuingwina, tsidjina budi kuti, tsidjina hindri na hindri na buhuri wetowa, ye pvale fasira pvala hindri, ye zila zila handaho, ye ngwamini ukana ula usilamu ula zila ndizo wazifanyao. Nge Mtrume swallallahu alaihi wasallam harudi tsena harambia hindri, harambia ukana. ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر يقول. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye usiha harumwa wingu wa dunia ye masihu ya mwiso hadjwamba ukana. من يدعوني فأستجيب له. Ye ndopvi ye uniombo ili nimdjibu. من يسألني فأعطيه. Ye ndopvi ye utsaho ndrongoo ili nimnike. Ye ndopvi ye uniuziso ndrongoo ili nimnike. Ye ndopvi ye ulo na haja ili nimnike isho yatsahao. من يستغفرني فأغفر له. Ye ndopvi ye utsaho msamaha ili nimsamihi. Wasi pia hapvaha inu bo mwana mmahangu kudjadjona mredi yadhulumiwa. Wo mdru ikao ngena imani wendo hakutawaza hakantsi rumswaladju. Hau hadju harumwa ze swala za masihu yalo swiri ka izo Mnyezi Mungu na Mtrume ndo warambia. Yalo swiri ukana izo Mtrume ndo yarambia, eka Mtrume ndo hamba bo Mnyezi Mungu ndo hamba. Yarenge ze ndrongoo zahe yazinike Mnyezi Mungu sha la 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 hapvaha. Mpaka wende wapare wandru hari wadje wapve makombe ya maele na enveloppe. Wadje wasome hari badiri na hitima. Wadje wende warenge shono nde wareme harumwa le kwingu ntsudjwa pvale kwingu ila le kwingu ila ndeli pvale wedi wa uho winguni. Wadje warenge sheirasi, wareme sheirasi shila ntsudjwa pvala. Ye sheirasi shila nde shibala uzendo uho winguni. Hawende warenge mpiki, wadje wa ureme pvala. Warenge mpiki ila wa utre pvahanu pvala. Hari pvalo mpiki ula ntsudjwa ula. Ula nde ugarde we yema zetwane ze haiba zile zontsi pia hau warenge buhuri. Bezi ntsudjwa kana pvale mna buhuri ula nde ubale dua ila ho winguni. Ntsudjwa hata hata bo mwana mmahangu zila ndrongoo zila nda hopvi. Na mi ngamwamini ukana iyo nde mana mdrumshe hula ntsudjo paro fanya ndrongoo hama nda zinu. Haukana yeye ngudjo ukana nge dhwamana hosoni mwa Mnyezi Mungu. Yeye tsi mdjinga kadjadjo renga ze ndrongoo Mtrume swallallahu alaihi wasallam yarambia. Yazireme koshi, yarenge zinu za wanadamu wa djani izo zinu wadja wazitunga na badiri na hitima. Hari yazirenge yazitrende zo usoni. Ye kutsona ukana bo mwana mmahangu, wo mdru mtsahe mdru ikao ngena imani hapvaha inu ngurendwa naye. Nguamini ukana Mnyezi Mungu ngudjo djibu ye dua yahahe. Na kudjusa ye mandza yaombe izo yandzao Mnyezi Mungu harinika wadu ukana ngudjo djibu ye dua. Kadhalika ikadjo haswali swala za masihu hambie Mnyezi Mungu ezi mtaabisha. La, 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 hapvahanu kwatsi wahiwa hapvaha inu mwedi wadja wa nyumeni. Hari mpaka wende watsahe mdru hari yadje yasome badiri na hitima. Ya harufu wau na ba hari badiri ya mdru mdzima. Wadje hari waswali na swalati radu ntsudjwa zibwa mwana mmahangu zinu zila nizo na hupvi. Sha ngamwamini ukana ngwadjo uhasibulwa hosoni mwe Jalla Jalal. Ngamwamini ukana wandru ikao wahime ne ze hitima zinu wadanganyo wandru wanu ze nyuwengwe zahao. Ye imani yaho hosoni mwa Mnyezi Mungu kana Mnyezi Mungu ngudjo djibu ze dua zahao kana wadhulumiwa. Ngizo dingoni ndrondrondro kabisa mpaka pvwende pvwatsoha mpiki bo mwana mmahangu. Na irasi, na kwingwi, na buhuri, zidje ringa zitula pvala na enveloppe. Ula ndo wakati ze roho zahao waamini ukana hari pvala Mnyezi Mungu ngudjo djibu ye dua ila. Ba hari pvwadja sharifu fulani. Hadja hasomo zindru hazivuriza pvala harimwa mpiki ula ne buhuri ila. Ne le kwingwi ila. Wadjusa pvala damba. Ye sharisha ho wana baduru na shiwendele. Ça veut dire quoi bo mwana mmahangu sharisha ho wana badiri? Eva sira wana badiri hindri. Izo wazidjo na wala wasoma uze hitima na wala wadanganye ze nyuwengwe. Apvo nge mimi ngamwamini ukana mdrumshe haho. Wo kadjadjo subuti yafanye ndrongo hama ndizo ukana ngudjo kana nge dhwamana hosoni mwa Mnyezi Mungu. Yetsi ndaba ula mdru ikao hapvira shioni kana katsu kubali mdru yadje amdabonyeze ankili. Hari yarenge zo Mnyezi Mungu na mtrume yaziroho hodingoni. Wende warenge zila zahe mabaya waparta ze kitabu koko zila wadja nizo pvahanu. Wadja wadabanya wandru ze nyiwengo, wadabanya wandru ze imani pvahanu ze imani zilio mpaka yaone kwingwi na buhuri, mpaka yaone shone nde shiremwa harumwa kwingwi, hau shiremwa harumwa irasi, hau shirenge waone pvwa yatulwa buhuri pvale mna djosi ola. Ula ndo wakati roho yamini ka hari pvala Mnyezi Mungu ngudjo kaudjibu e dua. Halafu wela mdru ola bwakana hari nguzo mwa hitima. Mnyezi Mungu mwera wadi ere usoni ndere metwamba hari ila nde hitima. Wa hawla wala quwwata illa billah. Ngamwamini ukana bo mwana mmahangu, ye mdrumshe haho ngena imani ukatsu amini madjagala hama nda yanu. Yeye ngena uyakinifu ukana ne mbapvi yasoma ukana zila ndrabo, ushi, wadja nizo harumwa e dunia, sha ngwadjo uhasibulwa hosoni mwa Mnyezi Mungu. He namna wadabanya wandru ze ankili. He namna walo sibabu hapvahanu wandru warenge ze imani zahawo. Watsongo uzitra harumwa kwingwi na bahasha na mpiki na buhuri. Ngwadjo uhasibulwa hosoni mwa Mnyezi Mungu apvo nge. Ye mdrumshe haho kadjadjo paro fanya ndrongo hama ndazo. Ye kudjaona ukana bo mwana mmahangu ye mdrumshe haho kudja paro mrongoza naye hata ya udziza. Kudja paro mheza ledje wa mwana tola heri haula shari. Kudja paro mwone mdrumshe haho bo mwana mmahangu. Yabaliya ze aibu zahaho yende yaziroho pvondze. Kudja paro mwone nda kentsi lene mabani hado fumbo ukana mdru mmahangu ngunirenge yo djau na djau na djau. Nawe ngodjo ukana ngomtsimbwe ze aibu na swiya. Nawe ngodjo ukana katsu yenshi harumwa furaha na raha. Nawe ngodjo ukana haina wakati hamwe na huzunisha ye ufanya. Ye matsozi yako humroha ye ukaya djumwa wo mswala dju, djumwa womba Mnyezi Mungu yambe swibira. Ye ukaya djumwa womba Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yamswibirishe. Ye urenga ze ndrongo zahe zontsi piya hazinika ye Jalla Jalal haukana. Ola ngudjo ukana pvo bangweni kiyama ngapvo wandru ikao ngwadjo uvibre miyo yahawo wakati ikao wadjo unikiwa eziyo zahawo. Ngwadjo uparisa harumwa eziyo zahawo ngapvo milima ya adjiri. Ngwadjo uparisa harumwa eziyo zahawo Mnyezi Mungu hawandzishiya milima ya adjiri. Halafu wandru ngwadjo uvibre ukana bo Mnyezi Mungu, ye zinu zila handa ho mi ndjafanya ze adjiri zinu. Bese malaika yanu watrompe, nda zila ankili za dunia nde namna wadjo kahamba. Ngwadjo kahamba ukana ri bese malaika watrompeha. Ye ngwadjo kaudjibula wambe hindri. Tsi djumwa la thawabu, mlima wa thawabu. Ngwadjo uvibre miyo yahawo ndrondro kabisa. Zinu nde ze adjiri za ola mdru mmaha ola yaka uhutsimbe ze aibu na swiya waka uswibiriya. Zinu nde ze adjiri za wala wandru waka uhutafunya waswibiriya. Rirenge madhambi yahaho riwanika rirenge ze adjiri zaho tsa zindru handzisha pvanu. Zinu nde ze adjiri zaho za wala waka uhutsimbe ze aibu na swiya. Zinu nde ze adjiri zahe swibira yahaho pvo na hubutalisha waswibiriya. Zinu nde ze adjiri pvo yakana mdru mmahaho haka djumwa uhutsimbe ze aibu na swiya. Hau ye mdrumshe haho haka djumwa uhutsimbe ze aibu na swiya. Hau mbabaho na mdzadze haho waka djumwa uhutomonesa utungu wa dunia. Nawe huswibiriya huridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal pvo wawe dju. Zinu nde ze adjiri zaho wala waka warenda zema wakaya djumwa uhulipva naye. Zinu nde ze adjiri za ola mdrumme waka uyenshi harumwa uhayati ula. Watsuka udjuwa furaha ya dunia ufanana hindri ni sibabu ndayi ne waswibiriya waridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal pvo wawe dju. Iyo nde namna wadjo kaudjibula. Halafu iyo nde mana mdrumshe haho ola wamwona ukana kadja paro hurongola nayi, hadja paro hutsoza adabu, hau ya hurongoza nayi, hau ya kantsi hado hutafunya, hau yenda kantsi opvondze hado bala ze aibu zahaho ye zitoho pvondze. Sha nde kinyume ye uswibiriye haukana ngudjo kana mengoni mwa wandru wadjo kausterehi pvo bangweni kiyama. Wo mdru ika Mnyezi Mungu hambutalisha haswibiriya. Wo ndo ola yabutalishiwa hosoni mwe mdrumme yaswibiriya. Wo ndo ola yabutalishiwa hosoni mwe mdrumshe yaswibiriya. Wo ndo ola yanikuwa mdzadze wa pewu mwendza roho mbi na inudiya yaswibiriya. Wo ndo ola ikao haridhi ne kadhwa ne kudura. Wo ndo ola yaerewa mabwade ya pewu yaswibiriya. Wo ndo ola ika Mnyezi Mungu hamwonesa mitihani harumwa uhayati unu haswibiriya. Yeye ngudjo ukana maudi ntsihu ya kiyama ngapvo wandru ikao horoho makaburini. Kwana kaupvira pvo bangweni kiyama. Kwana kauhisabulwa. Kwana kauona le djuwa horoho makaburini ndo utsonyongwa ye ndziya direct wenda harumwa ze mbepvo zahe Jalla Jalal. Mno wanu mengoni mwa wo wandru waswibirifu ikao waswibiri harumwa uhayati unu. Waswibiri ne mitihani ya Mnyezi Mungu pvo wawo dju. Waridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal pvo wawo dju. Ye nde mana kawe wone mdrumshe haho ola ye makini. Ye urenga ze ndrongo zahe zontsi piya hado zinika ye Jalla Jalal. Ye matsozi yako humroha yo humroha ho sijidani. Ye matsozi yako humroha bo mwana mmahangu yo humroha harumwa ze swala za masihu. Wewe ngozidjuwo ndrondrondro kabisa. Ye mdrumshe haho ola mnamna wamwona Saidu ke yatsongo uswibiriya na haina idjangadjanga utsoho mtsimbasho. Ola ngwendo mbiya djaka mengoni mwa wandru ika ngwadjo kauvumbula harumwa aya inu. إني جزيتهم اليوم بما صبروا. Hakika mimi tsiwalipvi wo usiku wa leo he swibira waswibiriya, ne mashaka, ne ze taabu, ne mabwade, ne ze problème shiyo na djana mwanika za harumwa uhayati unu waswibiriya. Yeye ngwendo zembiya djake mengoni mwa harumwa aya inu haukana ngu amini ukana Mnyezi Mungu kadjamba ukana, إني جزيتهم اليوم بما صاموا. Mimi tsiwalipvi wo usiku wa leo hetsumu wafunga, hau بما صلوا, hau ze swala waswali, hau بما تصدقوا, hau heze swadaka watowa, hau ye hedji, hau ye Kurani wakausoma. Mnyezi Mungu kadjamba heli ele wandre aya bo mwana mhangu. Mnyezi Mungu kadjamba ukana tsiwalipvi, tsiwafurahisha usiku wa leo, heze swala wakauswali, hau ye Kurani wakausoma, hau ze swadaka wakauzitowa, hau heze hedji wakauzifanya. Sha hamba ukana tsiwalipvi usiku wa leo he swibira yahao. Tsiwalipvi usiku wa leo inu tsiwafurahisha he swibira wakaya djuma uswibiri heze taabu na mashaka wanikina wanikazo harumwa wayati unu. Ndapvo kana Mnyezi Mungu ngudjo ukana swibira bo mwana mhangu. Yo ibada ikao mndru ngushifanyo na douleur. Isho ibada ikao mndru ngushifanyo na hamu na huzuni. Isho ibada ikao mndru ngushifanyo na ndroso. Isho ibada ikao mndru ngushifanyo na matsozi. Angalia mwanamshe hama ndole yatsudjua mahaba ufanana hindrini. Yatsudjua urongozi wa ndola ufanana hindrini. Yatsudjua adabu ya mdrume ufanana hindrini. Yatsudjua furaha ya ndola ufanana hindrini. Yatsudjua umakinifu wa roho ufanana hindrini. Yatsudjua raha ya ndola ufanana hindrini. Sha haina wakati, matsozi na hamu na huzuni, problème shihwi na djana, ngone namna ya honde emizo hata no basi, sha haswibiri haridhwi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal wa edju, haukana ye ngwendo mbia djake mengoni mwa wandru ika ngodjo kambilwa ukana, إني جزيتهم اليوم بما صبروا. Idjo Mnyezi Mungu anadjo kawambia heliyo, bahi izo nde ze mbio yenda wabonge, djuwa ye mdru ika ngumfanyo bêtise bo mwana mhangu ba nguone mdrumshe hola hasiduku. Mimi ngamhuhadharisho kana hewe, utsende hulala ngotsongo urema rongo ye mdrumshe haho uwo, yadjuha yende yatawaze yaswali ze swala za masihu yadjuse mandze yambe ukana, حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله في من ظلمني. Yarenge ze ndrongo za yazinika Mnyezi Mungu na ngodjo Mnyezi Mungu ye udjibu hindrini. Ye ulapva amini ukana ngudjo nusuru ye mtwana wahahe. Ye ngutsodjo rantsi izo mtrume yambilwa djarambiye ye Mnyezi Mungu hamba, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Mungu wahanyu hamba ukana namniombe ba ngamdjo mdjibuni. Kadjamba ukana namwende mwarenge mazwarifu wadje wasome hitima na badiri na tsidjihindrini na mpiki na buhuri. Ba ngamdjo djibu ze dua zahanyu. La, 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 kadjambe heliyo hata, hata aswilan zila kazidjawaridi hata pvahanu mwana mhangu. Ula ushina kitabi koko ila hamba ukana إنا وجدنا آباءنا. Wala waziparisa no wabaya hao ne makoko ne mabaye, mababa, mabaye. Sha zila kazidjawaridi hata, hata pvahanu aswilan. Yeye katsuta sharifu enda mombele dua. Yeye hadhulumiwa harendwa naye. Yeye ngu amini Mnyezi Mungu kana pvunge pvwadzima naye. Yeye ola Isilamu ngudjuo kana mtrume harambia kana Mnyezi Mungu. Ye ukaya pvwadzima ndaye na, ye ukaya pvwadzima na ola yarendwa ze naye, ola yadhulumiwa yatsimbwe she djanga djanga. Sha Mnyezi Mungu yeka kapvwadzima na, sha Mnyezi Mungu yeka kapvwadzima na ola yadhulumu. Mndru nakane imani hata, mndru naswali swala za masihu hata, mndru nakane imani hata, ipviku ya Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu. Sha raili ye mndru ola hadhulumu, Mnyezi Mungu weka kapvwadzima naye, Mnyezi Mungu ye uka pvwadzima na ola yadhulumiwa abonge. Tsi daba ya ukana harende apari hari mazarifu na mazofera na tsidjindi na hindrini. Wadje wandosoma badiri na buhuri na mipiki na tsidji. Wotsi ndaye kadjo paro fanya ndrongo za hilo haukana. Ola Isilamu ikao kadjarithi wa Usilamu, sha ola hasoma Usilamu. Yeye ngu amini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala izo arambi harumwa Kurani yahahe. Yeye ngu amini izo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam izo arambi harumwa Kurani yahahe. Sha kana uamini zile mazarifu ka uhende baisho hende huwa uzisa ukana. Je pvanu hitima na badiri zinu yamwambia ni rudo fanya heli nudo. Je we Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Je we Mnyezi Mungu. Je we Imamu Shafi'i. Je we Imamu Maliki. Je we Imamu Ibn Hanbali. Je we indo yamwambia zinu mzipvandaho. Ye mrenge harumwa ziyo hiri ba ngarandzo ridjuwe. Kapvatsi mndru ulo na imani sharifu yamba ukana harenge na imani yadjo subuti yambe ukana. Zinu Mtrume nde yarambia rudo fanya heli nudo djana mpiki na buhuri na irasi na kwingwi. Rerenge shona nde rerema harumwa ye mpiki ula. Rerenge shona nde rerema harumwa she irasi shila. Rerenge ze buhuri zila zetele djo shila pvwele ya bala. Kapvatsi mndru ulo na imani yadjo subuti yambe ze ndrongo zinu eka haza bo mwana mhangu. Yapvo ye ngudjo ukana wo mndru wa mndroni wo ngukazo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndrabo. Yeye ngudjo ukana pvo ngukazo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndrabo. Mtrume kadja paro rambia ukana hari rudo renga mazarifu redja resoma hitima hari hitima. Epvanu le kalima la hitima la langu handa hubika kata katsudja le asuli halo bo mwana mhangu. Zila apvo nge bo mwana mhangu mwambia ukana hewe, fikiri ndro mkana baraka. Ye mwana mme ola ngutsongo uona la ilaha hama mndru mdjinga hata, hata aswilan. Katsuyelewa zila mwana mshe ola yamwambia ukana ewe ingwe nambiyo hindri. Unu ndo kwayati wahangu, mimi nde nanikiwa ze twalaka ngamina liberté ya ukana nitwaliki hau ntsitwaliki. Mimi ngamwandzo ye mwana mshe na djulana nda mi na Facebook haukana. Ye ushindo haniswilaji harumwa mandzishi. Kadhalika honiswilaji ye kati ngamuni mwishiyo le djila hahe. Kadhalika honiswilaji ye kengarifanya appel vidéo. Kadhalika honiswilaji ye kariro harende rionana. Kadhalika honiswilaji ye karilolana. Ye mwanamme ola ndo ndizo pvala haroha pvala hende zahe. Idjana ila hende handji ho fukoni he mwanamme hahe. Ili yende yarenge chargeur yahahe hauka ne mwanamme hahe haka hayadzima. Yende ya charger telefoni yahahe. Laila haparisa fei pvala za prente wa Facebook, fei za mahaba. Hado tunda haparisa ukana mirongozi yandziwa pvala. Ila nda ila mirongozi ikao haka uwambwa yo ni chéri wahe harumwa ye Facebook. Haparisa ne majawabu yalo pvala tsena. Yala nde majawabu yahahe yaka udo djibu chéri wahe harumwa Facebook. Laila ha vibre, vibre wo moyo wahahe. Laila hashikitiha ndrondrondro kabisa. Laila haelewa ukana pvala haka udragewa ne mwanamme hahe. Laila haelewa ukana pvala pvahe haka udrage ye mwanamme hahe. Laila hadjihundru pvo yatsongo ulila tsongo hamba ukana unu upulifu sheo. Tsifule wo muso hangu. Ye pvanu ndo pvahanu narudia. Djasamihi mdru mwenye unitra Facebook. Tsidjasika udragewa ne mwanamme hangu, no drage mwanamme hangu. Ye pvanu mimi nde sibabu wa mwanamme hangu yandzo enda twalikiye mdrumshe hahe hari yadje yanilole. Ye pvanu wo ndo la sibabu naka urejeter ndo Laila nanikiwa ili djende yanilole. Ye unu mwiso nda upvi. Ye mi ufanya. Ye mi hwenda na Laila ye mwanamme hangu nimwambia ukana samahani ba ula nda mi ndo waka unidrage. Ye mimi hwenda na Laila ye mwanamme hangu nimwambia ukana narisamihilane bo mwanamme hangu. Riredjei bo Mngu dju ba pvala rika udragiana Facebook. Ye mimi hwenda nambie mwanamme hangu ndrongo hindrini. Ye mimi hwenda nambie mdzadze hangu eza djihiri. Ye mimi hwenda napare mwandzani wangu nimwambie eza djihiri. Ye pvanu mimi ngamdjo ka ufanya pvahanu hama nda pvanu. Ye mwanamme hangu wo moyo wahahe usa uswalitiha nami. Nami pvangu wo moyo wahangu uka uswalitiha naye haukana mimi ndjaka udjo kana ola nde mwanamme hangu. Ye mwanamme hangu katsudjo ukana mimi nde mwanamshe wahe wa mbaba mdzima ola ndo yaka humdrage. Ye mimi ufanya dje pvahanu nda pvanu. Laila hastaghfiru Mnyezi Mngu hashindi hadjiswila dje pvala. Hastaghfiru Mnyezi Mngu. Ngamrengo wadi ukana eka ndjo uparo ndjia Facebook. Ndjasamihi ye mdru mwenye huntriya Facebook. Ndjasamihi ye mdru mwenye yaka unonisa ze ndziya zinu. Ndjasamihi ye mdru mwenye uninka ye mafikira ya ukana ndo ndjia Facebook. Tsina uparo ndjia Facebook rangu usiku wa leo. Ngamhuniko wadi bo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Yeka ndjo uparo hadisi ndami na mwanamme ntso humdjuwa. Yeka ndjo uparo renga be invitation ya mwanamme ntso humdjuwa. Hau ndjo hereya mdru invitation ya mdru ntso humdjuwa. Hau ndjo ukubali nifanye mahadisi hangu harumwa ye réseaux sociaux ndami na mwanamme yatsunihusu. Ngamhuniko wadi ukana bo Mnyezi Mngu ne rwa pvanu ngamdjo désactiver Facebook yahangu. Ntsutsaha Facebook tsena. Laila ndo ndizo ha désactiver Facebook yahahe. Harenge wadi ukana yeka djo ndjia Facebook tsena. Hende hatsaha samaha usoni mwe mwana mdjomba hahe. Ye ndo la itshilo ndziani ukana ndo ndizo ngwadjo ulolana. Ye mwanamme hahe ola pvahe hado hundre Facebook yahe chéri wahe i désactivewa. Ye mwanamme hahe ola ha dépenser ndrondro kabisa ukana. Ye pvanu eza djihiri ye chéri wahangu hindri. Ye ba pvanu mi tsirende hata yaka uni bloquer. Ye ba pvanu mi tsirende dje hata yaka u désactiver Facebook yahahe. Ye ba pvanu ngamina narenda. Ye ba pvanu hadragewa ni mdru mdru djina iho. Ye pvanu eza djihiri hindri. Ye pvanu hatsohima hata umo wahangu uswalitiha naye. Ngamwandzo nende namlole hama nde namna nende namwambia nge yadje désactiver Facebook yahahe. Ye pvanu zinu nda zipvi zinu. Nde mwanamme hahe ola harenge telefoni pvala hapara mwandzani wahe mwanamshe pvala hata hadisi hamwambia. Hamweleza ye histoire yontsi pia. Ye mwandzani wahe mwanamshe ola hashindi harambwe mdru amba ukana. Ngamhuniko wadi ukana maudu ngaridjo honana hosoni mwe université. Ye mwanamshe uwo ngudjo dja pvo na ngamdjo udja mwonane. Na ye pvale mwanamme ola hamwambia ukana ntsuhutsaha ndrongo. Utsimwambie ndrongo za heri hau la shari. Tso mfanya hata ridje rionane matso matso ba mimi kado ulimi. Yo mimi nde mzee. Ngamdjo djuwa ye namna ndjo ushinda nimweleze hata anelewe rilolane. Ngamdjo shinda nimweleze hata yamakinishe roha ya ukana. Mimi ntsumtsaha unafiki sha mimi ngamtsaho rilolane hasibabu nde Jalla Jalal. Utsimwambie hata ndrongo tso nrenge rendez-vous rionane. Yezi djo udunga pvo mimi ndo udjo urenga ye gara. Ndo ndizo ye mwandzani wahe ola hakubali hapara Laila pvala warenge rendez-vous kana ngwadjo honana hosoni mwa université. Mwandzani wahe mwanamshe ola yende yatrende nde ne mwanamme hahe wala. Wakantsi pvala ngwadungo uhadisi tsi hale Laila hangu hula ngudjo. Ye mwandzani wahe ola hamtsongoleze sha ika tsola ola chéri waho tsola ngudjo. Ye mwanamme ola hadi hado tunda haparisa ola ndo la mwanamshe wahe wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Hadi ha vibre wo moyo wahahe. Hadi yeza bakisha ndo utsore mwani AVC. Hadi hapveze hanungwe ne mwanamshe ola kana kwezi utukufu waho. Subuti hwambie mwanamshe uwo ndrongo itsoka uyontsi. Utsambie mwanamshe uwo ukana pvala mimi nde nakana fahaye. Utsisubuti hwambie mwanamshe uwo ukana pvanu mi nde naka humlinda. Hadi harambiyo haheuha pvala hende zahe. Idja Laila ngufikiri ukana pvale mwanamme hahe katsudjuwa hata ndrongo aswilani. Pvahe mwanamme hahe ngufikiri ukana Laila katsudjuwa hata ndrongo hata aswilani. Idja Laila ngulolwa nola mwana mdjomba hahe. Ye mwanamme hahe pvwenda parisa ola mwandzani wahe mwanamshe ola harambiyo nde amhimilie nde amwambia ukana kwezi ho utukufu waho. Nisitiri mndru ahusitiriwa ni Mnyezi Mungu. Nisitiri ba ngodjo kana haina mndru mwenye usitiri mwanadamu Isilamu, Mnyezi Mungu ngudjo msitiri duniani na akhira. Nisitiri mndru ahukana baraka ba ngodjo ukana eza djihiri, inu aibu, une ukulifu sheo, ngamdjo ni hanai, haina mndru ngutsodjo nilaani, haina mndru ngutsodjo laani mwanamshe hangu, haina mndru ngutsodjo ukana ye mwanamshe hangu isho tsi hindru. Ngamamini ukana ye ndola inu ngedjo utsindzi heka ze ndrongo zinu zidjulihani ha ukana, wola ndami nde naka udrague mwanamshe hangu, wola ye mwanamshe wahe mndru yaka humdrague Facebook, wola ndami. Nisitiri utsisubuti hwambiye mwanamshe hangu mba ndrongo idzoka uyontsi kwezi ho utukufu waho bo mwandzani wangu. Ye mwanamshe ola hamwambiya ukana, lawa harara ba wallahi hadisi inu ndjaparo itowa pvahanu hata hata aswilan. Mimi nganiombo Mnyezi Mungu ndje nikaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu ngudjo wasitiri duniani na akhira. Yo nde mana natsusubuti natowa hadisi hama nda inu ukana ngamdjo ukana yo aibu na koreho, wo ukulifu sheo, haina mndru hatsodjo mlaanini. Na nami pvangu haina mndru hatsodjo nilaani ha ukana mimi naka urenge rendez-vous mdje mwende mwaonane. Yapvo ngodjo kana ndjadjo paro subuti ntowe hadisi hama nda inu ha ukana ye zadjiri zinu zontsi piya harumwa ye kiswa inu, mimi tsihundru mradi ha ukana tsitawa ndrongo za Facebook. Mimi tsihundru mradi ha ukana tsirenge wadi ukana eka ndjo uhadisi ndami na mwanamme ntso humdjuwa. Mimi tsirenge wadi ukana rangu usiku wa leo ntsutsaha réseaux sociaux. Ye réseaux sociaux ndjoka uirumia yo nde WhatsApp na imo yahangu ndami na ze famille zahangu. Sha madjahazi ya Facebook na Instagram na Snapchat na popo take na kina kena madjibi. Ntsuzitsaha hata hata aswilan. Tsirenge azma hasibabu nde kiswa yadjiri hinu bo mwana mma hangu ukana ntsutsaha ndrongo hama ndizo apvo nge. Ngamhumakinisho ye roho yahaho nihwambiye ukana istaghfiru Mnyezi Mungu uredjeye wende watsahe mdrumshe waho samaha ba ngamwamini ukana we be ili ya Mnyezi Mungu ha ukweli Mnyezi Mungu ngudjo husitiri. Na Mnyezi Mungu ngudjo hufurahisha wo moyo wahaho bo mwana mma hangu. Ndo nizo ye mwana mme hahe ola hashukuru mwandzani wahe ola. Hende hosoni mwe mdrumshe wahe hende hamwambiya ukana bo mdrumshe waha, nisamihi ho mwonenia. Ngamdjo ukana huka uyenshi harumwa jahannama ya dunia hasibabu ndami. Ngamdjo ukana kudjaka udjuwa ladha ya ndola ufanana hindrini sibabu ndami. Ngamdjo ukana tsawe huhondwe ye mizi ne ziungo zontsi piya sibabu ndami. Ngamdjo ukana kudjaka ulala ha umakinifu na udjuwa umakinifu piya sibabu ndami. Ngamdjo ukana bo mdrumshe wahangu ndjaka ulawa uhutorture. Ngamkubali ukana bo mdrumshe wahangu tsikaya djumwa hutsimbe za ibu na swiya. Isha ngamhuniko wadi ukana eka rangu usiku wa leo, yeka ndjo urengo wakati wahangu ndo upvitsa harumwa ye réseaux sociaux ne hurantsi apvo waweshe. Ngamhuniko wadi ukana ze ndroso wazienshi zontsi piya hasibabu ndami, no udziro waka huona hasibabu ndami, ne ze ruku zatsuka undjia piya hasibabu ndami. Ngamdjo zibadili insha Allahu Taala bo mdrumshe wahangu uyenshi harumwa furaha na raha. Ngamdjo badili ze hamu ne ze huzuni izo bo mdrumshe wahangu. Ngamdjo hubeililiya hama ukana wewe nde mwanamshe mdzima ulio harumwa uhayati unu. Nami nganiombo Mnyezi Mungu bo mdrumshe wahangu yanisaidiye nitimizi izo ikao ngamwandzo ndje nihufanyie ba wallahi ngamdjitswa. Ngamwamini ukana ntsina uhundra mdrumshe udjo swibiri ne zembi zahangu hama ndawe. Ngamwamini ukana ntsina uparisa mdrumshe mswibirifu hama ndawe. Ngamwamini ukana ntsina uparisa mdrumshe udjo nisitiri hama ndawe. Nisamihi ho mwonenia bo mdjisa raha ne masimbusa ya simbusa ya Mbadjini. Mnyezi Mungu narihifadhwi be ze habari kasi nyangu. Hakika Mnyezi Mungu ze habari kasi nyangu ye safari ya leo. Ngamdjo kana wendji wahanyu ngamdjo wona bizarre sha hitima na badiri zila kazidja waridi hata pvahanu harumwa Usilamu. Ne mndru yadjo subuti ambe ukana mtrume nde hamba ilo djindru lendza ndrabo. Ngukazo mtrume ndrabo na wona djipani ba udjila harumwa mndro wa jahannama, mtrume nde hamba kana haina mndru udjo mkaza ndrabo, wona pani place hamba pvo wodo mndro wa jahannama. Ye mndru yadjo subuti ambe ukana Mnyezi Mungu nde harambia rifanye ze ndrongo, zo ndrongo za ndrabo. Je pvanu ngamdjo mengoni mwa ze conséquences ze hitima ne ze badiri zila. Mndru yadhulumiwa dua yahahe, baisha kafiri nkaba, baisha Firauna, hadhulumiwa harende naye. Mnyezi Mungu hadjo kabwadzima na shaka hadjo kabwadzima na Usilamu. Yo ndapvo yakana Mnyezi Mungu yo handza uadilifu. Tsi ukana pvo hadjo handza Firauna yenge ule Usilamu, la. Mnyezi Mungu kapvendze udhulumifu. Mnyezi Mungu handza uadilifu. Nde mana ukana Mnyezi Mungu, ye daima ye pvwadzima ndaye na ule yarendwa zina. Baisha kafiri nkaba, lidhulumiwa haombo dua. Mnyezi Mungu ye uka pvwadzima naye udjibu ye dua yahahe. Ye conséquences ze badiri safari ya leo. Wewe kutsina imani na ye wakinifu ukana wewe hurendwa naye. Wewe kutsimbwe ze ibu na swiya hudhulumiwa. Wedjuse mandza hombe mndru ola dua mbi, Mnyezi Mungu ngudjo kubali ye dua yahahe. Kadhalika yeka hudjuha ye masihu, yo wahadi pvtsena promis Mnyezi Mungu yarinika ngudjo djibu ye dua. Yesha ngudjo djibu wakati yedjo kautsaha, sha tsi ndo wakati wewe udjo kautsaha. Halafu wendji waho Komori hapvaha inu, kwatsina imani iyo. Ye imani walo nayo, warendwa nayi, watsimbwa nayi, watsimbwe ze Shebu Naswi ngwafanya. Ye imani hawo ndo ukana hari wende wapare hari Sharifu, yadje kentsi pvala yasome zindru, yarenge irasi, na mpiki, tsidji na buhuri, yarenge ya ba, gara hala, bana, hama, bana, bana, yarenge shindru shi, yareme hari mpiki, pwapu, e pvala urema zironde zinga, zitsano, zironda, ntsudje pvala, pvala hindeni. Wende warenge hari kwingwi, wadje pvala, pa, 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 wareme pvala, ntsudje, e pvala le djosi la deli pvala, zedo ho wingwi. Yaani ndrongo za ndrabo za ushi za madjagala. Mimi ngamuamini ukana wandru wasoma ze badina ze zitima zila. Yenda wauzise ukana, e pvanu zila hula, zila mtrume nde hamba ufanye helila. Ye pvanu Mnyezi Mungu nde hamba. Ngamdjuwa ukana ika mndru mwendza imani, kadjadjo subuti yambe ukana Mnyezi Mungu nde hamba rizifanye. Hau mtrume, kadjadjo subuti. Iyo nde mana ukana hapvahanu Wakomoro wendji wangu warenga uye imani hau waitria harumwa kwingwi la badiri, hau warenga waitria harumwa irasi sha badiri, hau warenga imani waye waitria harumwa buhuri ya la djosi, sha hukana ngwaona uyakinifu kana mtrume izo yarambia izo kweli. Mnyezi Mungu izo yarambia izo kweli. Ye wamba dua Mnyezi Mungu ngudjo kubali dua hahe. Katsina imani hapvaha hayina imani. Isa idambwanywa na wala mwamba ukana hari tsidji mazarifu. Ye pvanu djoka wamini ukana Mnyezi Mungu ngudjo djibu dua hahe. Mpaka yende yapare Sharifu, yende yapare mapesa, yadje yapve makombe ya maile na enveloppe. Yende yamshehe ola yadje yasome zindru pvala. Yende yadosome zindru zila no renge shonde shila yareme harumwa wa mpiki. Yarenge shonde shila yareme harumwa shirasi. Yarenge shonde shila. Habra heda, habra heda. Oh, fuo, pvahele djosi la leha pvala. Ula dua kate Mkomori pvahe. Ah, inu dua, inu ngedjo hina. Ah, ya Sharifu wa mhali. Ah, ya Sharifu wa mhali. Pvahe mndru ola yenda hudanga, ola yenda hapva mvube. Ah, ile nde hitima. Ah, la djana. Ah, kwa sababu mimi, apvaze nungo pia ngazinikwa hitima. Irasi, kwingwi, buhuri, nde mazarifu wala. La hawla wala quwwata illa billah. Hayina mndru nge dhwamana hosoni mwa Mnyezi Mungu. Sisi ngarizambao. Mwe amini zinu rimwambiao ni Hasani. Kamdja amini rimwambiao ni Huseini. Sisi wo muhimu hatru, ripvweza hatru. Hayina mndru nge dhwamana. Sharifu usoma hitima ngudjo hasibu hosoni mwa Mnyezi Mungu. Na nawe ubaho wewe uamini ule kwingwi na tsidji hindri Mnyezi Mungu natsodja ile ukana. Kapvatsu ndjia shirki buhari pvala. Ba hakika Mnyezi Mungu si wasaya ngasi wahara. Si wasaya ngasi wahara. Yaani imani hele kwingwi ne zirasi ngiyo nyindji hata. Sha imani ya ukana yende yatawaze pvo masihu yadjuhe ula wakati Mnyezi Mungu amba ukana usa harumwa wingu wa dunia. Yaombe dua. Yaamini ukana Mnyezi Mungu nge pvwadzima naye. Yaomba dua Mnyezi Mungu ngudjo kubali dua hahe. Katsina imani iyo hapvaha hayinu mpaka mpiki, mpaka kwingwi, na mrudi tsena mwangalie wandru ikao wosoma ze hitima ne ze badiri zinu. Wotsopasa na wala mabaya hatru, wala mafundi hatru, wala wahale wahale. Sha izo ndrabo kari ngo pariso wanu madjale wanu wandru wasoma, walo na ze doctorat wasomea mo pvondze. Hari wandru wakentsi waronge nko mwamala wahao. Hari badiri na hitima, badiri na hitima. Izo ndrabo, kamparisa mndru usoma hitima na badiri. Yotsonde ukana ola, ezindji, ola mndru yasoma Komori, yatsuparo roho pvondze, yatsona maarifa ya ndrongo za hadju, sha zila ndrongo kaziparisa na mbaba yahe, hari tsina mbaba, hawaparisa na mbaba yahe, hari tsina mbaba, bahe ngo paraka, ala Sharifu, ala Sharifu, ala Sharifu, ala Sharifu, ah, mimi Sharifu, wala, la hawla wala quwwata illa billah. Wontsi pia ngwadjo ukana zila kazitsina hata aswili. Wapvo na ushi na budugali zitsona, zila kazitsina hata aswili, hata. Eyo ngamuamini ukana nyinyi wendji mnyangaliyao, mroha mo pvondze kamtsi Komori, kapvatsi mndru yadjo paro subuti yambe ukana hende he mahalani, harumwa ntsi ya shiarabu, hau ntsi ya kiislamu, hende haisha pvahe ndo kopora badiri na hitima, izo kazitsi. Badiri na hitima, ula Komori bwa wotshe, wa wotshe, wa wotshe na zila ndrongo ikao, winna wajadna abaana, wazipasa no wabaye wahao, wazipasa ne makoko, no wababa hao, wazirithi, sha zila tsi ndrongo ikao ngizo na hata aswili na harumwa usila. Sabu le kwingwi, sabu le zirasi, watsore nkemna irasi ola rahanwa. Wende waringule mipiki yontsi pia nende, la hawla wala quwwata illa billah. Apvo nge, mi ntsina zindji zo hamba ngamdjo ka wendji wahanyu ngamwona ubizari. Ah, naam, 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 naam. Na pvanu Mkomori, we mndru guguru, Mkomori, we mndru guguru, yambweza kweli kandza yamini. Sisi katsumana, wala katsuzingara mndru force. Eka ngwandzo ndo pare mndru yadja usome badiri na mpiki na hindri ni urentsi ze aya za Kur'ani, ne ze hadisi za mtrume, izo ngazikuredjei wewe, hayina mndru ngudjo ka uhasibula waye sha pvo pvangani kiyama, kapvatsi mndru djo ka uhasibula layi na mndru, sha iyo wadjibu yahatru ya ukana sisi rimwambiyeni ukana, badiri na hitima, ula ushi wa Komori, kitabi koko, kazidja waridi hata pvahanu, wale mndru yadjo amba ukana ziwaridi, wo mndru ikao ngwambo ndrabo, ngwambo ukazo Mngu ndrabo, ukazo mtrume ndrabo, nde maswahaba, ye maimamu wani, kazitsina hata aswili ye dalili, kapvatsi mndru djo paro ziona harumwa ummati Muhammad swallallahu alaihi wasallam, ye katsi Komori. Sha ngadjo ukana mazoea, iyo ndziro ho ya badili. Wewe unangalia wishe pvanu, hukana utso amini kapvanu sina bezo kweli. Ngamdjo ukana iyo ndziro, iyo ndziro, hukana rangu wakati wadjuha ule mna imwana ngotsongo hishiya badiri ya harfu wau, badiri ya harfu lam, badiri ya harfu kafu, badiri ya hari ya raka ndzima, hari na badiri ya kamru swali na dana, na ho mndru mdzima, la hawla, epvanu ngwa haswali, uswali na mndru mdzima, la hawla wala quwwata illa billah. Halafu namstaghfiru Mnyezi Mngu kwezi wa Komori watukufu wana mama Isilamu, yeka na hudhulumiwa, amini mizo Mnyezi Mngu yahambia ukana, wallahi nge pvwadzima nawe, wallahi ngudjo djibu ye dua yaho, ke ketsina hata dutu. Kadhalika, eka Mnyezi Mngu hudjusa masihu, huswali ze swala za masihu, hudjusa ye mandza hamba ukana, حسبي الله في من ظلمني، حسبي الله ونعم الوكيل. Yapvo ba, kutsutsaha mba ndrongo ya satsa ila. Mnyezi Mngu halapva amini ukana ngudjo hudjibu sha, ngudjo djibu wakati yadjo ka utsaha sha tsi ndo wakati wewe utsahao. Na wadi Mnyezi Mngu yarenga promis, kutsu amini zinu Mngu hamba, sha ezo uamini ndeza he buhuri na ile kwingi na mbayi za mipiki na ze irasi, لا حول ولا قوة إلا بالله. Kiswa ya haina mwendza ankili.